Hello, lamsogo teisa ani katal video o mo hingke 2026 ni first vlog na naitokmani asok dini pore din stesa video khlaijak tongo ge oskango video ta upload khlaijak 2025 ni video kwcham kwcham tongmano edit khainai ke tabuk gana phungo bwchawinai nokni kam paiya kopainai salrok tungkha hwnkhe ba tui tukukhai tini khe bokhorok suwinai ke mai chagana ko tabuk mai chabai nare malayan do naitokni ani video no paithak jora khe chajaga like comment share ke tabuk hwnkha khe ani dara ni bwchajak no bwsawta tabuk soroswati to gana ang tongkhai diba ke haini bagui nai bwsawo ano onko titi onko nini onko rignai chikon tongmani nano kandi hini sao hwnkhe ba ke komo mwchang hini kandi nai manta bono ke bo time ni bwsak kuphur bwla kahini bagui nai sari bai fano mwchango ke mo rignai emini kisa chikon no kahini bai kandi khata bo kanna hinui ba kwtal ke tabuk hwnkhe jotono sari kaham tabuk ang khum tui luna naitongo bwsa thuipaimani pora horni 8 o eko mo oskango mela thamporo khum paitongmani mo hwnkhe to rosun khum mona screen no ririnai pura naithok ongoi tongo mo ani wallpaper o thepajak photo kwrwi khata riri mankha mo screen o emo bwskang mela thamporo paitongmani golap ke mo tamo chandramallika hing tamo khum ni bungrok tongmaya mo bo achukmaya mo kwchak jaat hinui paitongmani pink colour wngthaka ke mo khaito baromaisia pong bor baire kho barna naitongo mo baromaisia khum hinta o jaga bo kaijak rosun khum ta piyaj khum ta tamoko mani chwla tuipaimani kaingo bo kaijak tangkhe tui lui paibai kha tabuk mai borok sogoi kopainai joto kam paisa mui tongmani nai o tini khum se tui lujak hubla hinui khum tui lui tongphaio ke mo hwnkhe oskango mela thamporo nokno phunukya de mela pilak mela ka jaga thamporo manui paitongmani ta karai rok bati rok mairang rok kwbangma ke paitongmani obo hingke o manui norok যদি naina muchungo hingka khe norok comment khe sadi ang khulogoi nai video khaiui phunuknai nokno manui naithok naithok damu kom kom hwnkhe ba ke no naina muchungui comment khe sadi do phunukgana nokno ke ani bwsakaito thujak ke ang khaito video khlai tongo ani mwkhang no kitsa ignore khai de guys norok to joto saimano bwsaman paimani pora askhe je mane chana jora fansi kwrwi wngthau ke mwkhang rok sajok tongna to durer thak agi chikon furu khe 1 mas 2 mas furu khe ta ang video rok khlaina time rok mano onek mano tabuk je bujikha ani cherai tabuk hingke pura nogo tosh tongya pura berainamang kinto beraiya hingke sira mwkhang rok bukhuk rok haino khisi porao haini bagui ma berai rwo bono bohok derawui nai pora khimang pura chikon oi thaka je no 3 mas 3.5 mas wngkha kheno khimani tabuk phano hamya tabuk 4 mas lai tongkha bo pura norok comment khaisa kwbangma bebe mane koi mas kakha hinui bo 4 mas par wngkha haifano sini chikon wngthaka tei hingke pura khimani bahai hamnai khe jara sinaro kisa comment khe sakari chwrai sorry hamyani bagui nai video rok bo rwri maliya hingke tamso bo tokthop warkha tokthop o tongma masa tongma jaga thangui nai main khe do tokthop warjakmani karon hingke chwng oskango pilak mela o thang tongoi furu boni baba tokthop ni bithi sarka do tokthop ni bithi sarmase nahala bithi sar paimala tui tukuya bata je bishna phai thupai nai hingke ba bishna tokthop kakhanala olose horo se ali mwkhang miri wnggo hinui sao jole langma tabuk hwnkhe pura rwjai rok haito phranai bikhe iko mo bed cover tak joto khuksai ma phranai bed cover to susinai bai sai ani yathak ni halat nokno phuno gana mama iko tokthop warmani mo mobile o nukjai phano mankha na haibano pura butul butul kotor kotor pura tini hospital o se matlang sinai bono hingke naitongdi ani video no paithak jora khe jemanma nokno phunukgano mo video bufur paina bo to hmya naikhe di bepar chikon chukwui na mama kosto se bo haibano tongo mwnui nai naitongni guys hospital thana bagui nai ready wngoi paikha hingke gari bo call khaikha hingke chini yang khe bazar baide hingke gari rok mannani kisa kosto tongo do hospital thana ni ta kaini bagui nai gari call khai rwkha para o tongo gari kwbangma darani
dara songkalai ta hingke yang ani bwsakai thujak ang hai juguljak bono haito jugul rili asukbai tang thachina kadol simi kisa fului rwkha ta eko bed cover rok pore change khe rima ribaikha thok thopas khe bangmani sailok kwrwikha bo haito thujak mono chumui twlangsina parcel khaijak mamani na khologo nong nok kono gan Kira bosnya patreng sana danai itu manai. Ayo tolong di sana ayo. Pinky pongki na mama. Iko. Tui rok tu kupai khangke. Ongko bok rok kuna ni hini chamane. Tui tu kupai khangkong kuna ni hini ko. Pinky pongki. Tabuk si phongni mai chana nai tongo srai ni bohok hamya hinai nai doctor thangpai 2টা baji kha tabo tabo se mami songpai bono tukuri ba ko pai ha ge moito sai miya ben bohok hamya haino bagane thalik no haino som kisa pias kisa rui slek kormo kisa rui som rui na haino ko rukjakta titam khaina ba sai miya phano mo hebe ban masani bile bwsasi hamya ke bahai dbana kita maisa gana maisa bai normal sendo maisi sai piakho asani no cherai bwchai rikha hingke ba masalia bwchakha ke bo haino rogoi tongya buini bwsahai bwchakha ke je khorang tormani kabnai mane khorang kotor dol hingke ba hingke haini bagui yago titi rignai tangmano naima tongo bo hanai tamkhai tong sor bai 6ta nangmani 6ta sailok rimo daran bwsla hingke yango khe bwsajak manakhe 6ta ni sayo chwla bwsata bo chwng je jaga thang bo baran phaio chwng baksa mama hingke yang rignai tangma nai tongo mo hingke ani chwla ni borok ni jaat ni rignai do chwng bo tirpra na hapan chini rignai borok rignai milia atwita hingke bo rignai khe mwtui chari tongo tabuk hingke cherai no eko mo kaisa chari paikha hingke 3ta charijanai mokhe phungbai divorce phungbai sari simi charijanai ta haini bagui kaisa chamani 5 minute ba 8 minute ni pore chana hinui naisingui tongo eko bo paper naithok tongo tasa do paper hasa hamliyo bohok deramani mane khimani ta mo hingke horo simi charijanai 10 phuta kai ekbar mo phungo baisa sarigoi charijanai ko mama ningya yangja bithi sarmani bokok kwchung ja paper hamjago bo tanga paper khe thung to ke nai to do guys video cherai hamya sak thailingmang no maja senai ke moso kwthang thaini rijak oro phekogoi nai hingke kono jete pias rijak som rijak slek rijak sono hingke songoi tongo tabuk hingke noro jara scenari kisa comment khe sagara moso kwthang chama bagui cherai ba tei wngkha.